Hmunkip ih ummi Chin Today thazaang pe in rak ngaisak ṭheutu pawl, Chin Today hmin in nan kutnem kan lo kai. Tuizan hi November ni 5, Colhni zan a si ih, tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Kalay Township Yazagyo ih do awknak ah PDF lam in thuthang update an nei sal. Kalaymyo saklam Hmyosi khua ah do awknak a suak. Mipi ralkap pawl in ralhrang minung 40 leng an that, culen mipi ralkap minung pali an nunnak an liam ve. Chin ram hmun dangdang ah do awknak nasa ten a suak vivo. Lohkhen ih China rammi pawl cu an ram ah an kuat kir sal. Mipi thilri laksak a hmang ṭheutu dalan pahnih cu mipi ralkap pawl in an kai hai. TNLA ralkap pawl in ralhrang sakhan an laksak ih ralhrang mawtaw pali khal an laksak cih ti pawl tla an si ding. Kan thuthang a thawk in a cem tiang ngai dingin kan lo sawm. Asilen kan thupi ah kan lut cih mai ding. Kalay Township Yazagyo ih do awknak ah PDF lam in thuthang update an nei sal. Sagaing ramṭhen Kalay Township Yazagyo hmun ih ralhrang camp pahnih cu tini zing nazi 3:30 AM ihsin mipi ralkap team dangdang in an va luhcil ih, sundir nazi 12 le minit 40 PM hrawngah Mi-35 hmangin ralhrang pawl cun an run kap ih, cuih hnuah jet fighter hmangin hnuthlurhnak an nei ciamco. Culen leihnuai ihsin pukpi thawn an kap ciamco sal. Hi thu hi mizan thuthang kan post mi ah kan rel hnuai hnih zo ih, curuangah kan rel tam duh nawn lo mai ding. Ralhrang pawl lak ihsin CDM a tuahtu hi minung 20 hrawng an si ih, cuih minung 20 lakah nunau khal an tel ve. Leihnuai rori do awknak ahcun ralhrang pawl an sung nasa tuk zo ih, ningzah kha dawn nawn loin nunau tiang ral do dingah an thlah thlang. Mangbang ah sesa sathu ah kan thut ti bangin ralhrang pawl cu mipa ral dotu ding an dei awk tuk nawn lo ruangah palik nunau siseh, ralhrang nupi le ralhrang nunau hrimhrim ral do dingah an thlah thlang. Yazagyo ih do awknak ah ralhrang thi hi an tam nasa. Ralhrang camp cu mipi ralkap pawl in an urkang hngal ih ralthuam khal tampi an laksak ngah. Tini ih do awknak ah mipi ralkap minung pakhat a thi ih minung panga in hriamhma an tuar. Yazagyo camp cu mipi ralkap pawl in an la ko nain ralhrang pawl cu thazaang an pun aw ciamco ih mani khalah do awknak nasa ten a suak leh ih Kalay lam ihsin pukpi thawn voi ziangmawzat an ṭhua durdo. An pukpi kahmi pakhat cu mani zing nazi 7:30 AM hrawngah Minhlah Zotlang khua A group ah a tla ih nauhak mipa kum kim lo pakhat cu a kut le a ke ah hriamhma nasa ten a tuar. Cu lawng si loin mizan simlam unau hmelpalh hrawngah Letpanchawng Vengthar Biakinn kiangah pukpi a tla ih cuih pukpi pehmi ruangah Vengthar Biakinn hmuansak ih um Nu Hrang Cuai kum 57, PCM vengpi member ih ṭaangah a ngai. Cutin rei lo te ah a nunnak a liam. Culen Mai Lal Nun Hlim le minung pakhat in hriamhma nasa takin an ngai. Sizung ah an tlanpi cih. Mai Lal Nun Hlim kum 26 mi Peniel Baptist Church member pakhat a si. Anih hi vanduainak ah sizung an thlen hnu minit 15 hrawngah a nunnak a liam. Mipi ralkap thawi an do awknak pehsal in Yazagyo ih an do awknak pawl cu video tawite minit 2 le second 34 hrawng a um nain ralhrang mithi ruak a tam tuk ruangah thuthang video ah kan upload ngam lo. A san cu YouTube cin le dan kal a si ruangah a si. Mipi pawl in ngaithiam hram uh. Tunah Khampat lamah kan kap aw nasa tuk lai. Mipi pawl theihtawp suah in thla in campi hrih uh, tiin mipi ralkap lam in Zofa Journal Agency hnenah dilngennak a nei. Kalaymyo saklam Hmyosi khua ah do awknak a suak. Shan ram thlanglam ih tlangpar hriamhrei kai thum kom pawl le ralhrang pawl lakih do awknak a sosan rero lai ah Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng saklam ihsin mipi ralkap le ralhrang pawl karlak ah do awknak nasa takin a suak, tiin mipi raltlan pawl bawmtu minung pakhat in VOA thuthang hnenah sim theihnak a nei. Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng saklam ihsin Magway ramṭhen Gangaw lam fehnak zinpi tluan ih um Hmyosi khua ah do awknak a suak. November ni 3, tlawngkai ni nga ni Hmyosi khua ih umhmun khuartu ralhrang pawl le mipi ralkap pawl karlak ah do awknak a suak ih, ni hnih sung rori ralhrang lam in tlunzuang hmangin an bei, tiin khuamipi pawl in VOA hnenah thuthang an than. Tlawngkai ni nga ihsin do awk an thawk. Do awk an colh hnu zan nazi 9 hrawngah vanzam thawn bom an run thlak. Zinglam nazi 5 le hrek hrawng ihsin do awk an thawk sal ih, nazi 10 hrawngah vanzam pathum thawn an ra ih, vanzam pahnih in bom an run thlak. Leilung tlun level ahcun ramsung buainak men ah vanzam hman a theih lo tiin dan a um. Asinain kanni ram ahcun cuvek dan pawl cu zianghman san a tlai lo. Hmyosi palik sakhan ah an do aw ciamco ih, khat le khat do awknak a sosang sinsin. A netnak ahcun mipi ralkap lam in sakhan cu an laksak thei. Hmyosi khua sakhan lon do awknak thu thawn pehpar aw in Sagaing ramṭhen ralhrang hotu pawl pehtlaih an tum rero nain an pehtlaih thei lo thu ralhrang lam thuthang khalah hi sakhan thu thawn pehpar awmi thuthang pakhat hman an tarlang hrih lo. Do awk sosan lai ah mipi pawl cu raltlan loin mai inn ciar ah an khum aw thluh. rinlopi thil cangmi a si tikah an tlan man lo a si bik ko. Culen mipi lam ih run do a si tikah cerek zam khal a darh tuk lo si ko ding. Vanzam ih an run baih caan ahcun mipi pawl cu ralkian in an rak tlan man ṭheh. Mipi ralkap pawl in ralhrang minung 40 leng an that, culen mipi ralkap minung pali an nunnak an liam ve. Kaya ramṭhen ih Parusu le Pakakhe karlak ah do awknak a suak ih, KNDF lam in minung pali in nunnak an liam ih, ralhrang lam in minung 40 an thi. Ralhrang lam ih thimi hi hi hnakin an tam sawn men thei, tiin KNDF in an rel. Ralhrang kan kahmi pawl hi ration le hriamhrei phurtu mawṭaw 20 leng an si. Hi do awknak ah nauhak pakhat a nunnak a liam ih, cuih hleiah minung pahnih in hriamhma an ngah, tiin KNDF in an rel bet. KNDF hi 1027 operation ih tel vemi ralkap pawl an si. Chin ram hmun dangdang ah do awknak nasa ten a suak vivo. Mipi pawl ih kan beiseimi cu a thleng vivo thlang. A hlan ahcun mipi ralkap pawlkom pakhat tete in ralhrang pawl an do ṭheu ih, ralhrang pawl hrangah cutlukpi ih thazaang suah a ṭul tuk lem lo. Asinain tu ahcun mipi ralkap pawl ṭangrual in hmun kip ah an do vivo thlang. Ralhrang lam thuphuang ṭheutu ralbawi Zaw Min Htun khal a can hei zet thlang. Chin ramkulh Paletwa ram, Sami hmunram, number 1 hmun ih ralhrang khem cu mani zinglam nazi 6 AM sin mipi ralkap CNF, CDF Paletwa le CDF Matupi pawl ṭangrual in an va kap ih, ralhrang lam khal in dokirnak ah an khem ihsin pukpi cu an duhduhnak lam ih an kah ciamco ruangah tualsung nu pakhat in hriamhma a tuar. Mipi ralkap pawl cun nasa te an baih hnuah ralhrang pawl ih ralthuam pawl cu mipi ralkap pawl in an laksak ngah, tiin CNF pakhat in a rel. Zinglam nazi 10 le hrek AM hrawngah khan Mindat khua cu ralhrang pawl in vanzam hmangin an kap ih, ralhrang khem ihsin Mindat khua sungah pukpi cu caan tawkfang cat bang lo ih an kah ciamco ruangah do awknak hi pehzul in a um vivo ko ding, tiin CDF Mindat ralkap pawl cun an rel. Lohkhen ih China rammi pawl cu an ram ah an kuatkir sal. Shan ram thlanglam Lohkhen khuapi hnaṭuan ih um China rammi pawl cu Yanlungchung ramri gate ihsin China ram sungah kuatkir sal an si, tiin Kukan uktu pawl in an phuang. October ni 20 ni Lohkhen ih kah awknak ah Tuluk rammi ṭhenkhat hriamhma ngah le thi an um hnu, Yunnan State Linchong khuapi le Foreign Affairs Office ihsin dilngennak an run nei. Hi ṭum ah China rammi minung 20 hrawng an thi, tiin Lohkhen khua pawl in an rel nain BBC cun fiangten relmi a nei lo. 1027 ral do awknak ruangah Tuluk ramri do awknak a suah hnu, kah awknak tawpter dingin Tuluk rammi in ṭum hnih rori an dil nain tuini tiang do awknak a um ringring lai. Lohkhen ih do awknak ruangah khuapi leng ih um pawl khuasung ah an ra lut cupco, tiin khuasung mipi pawl in an rel. Tuluk ramri a si ruangah hriamhreipi tlak ding cu a phan um lem lo. Thantar var pawl tampi an tung, thil ra zuar pawl khal an um, tiin ralkian sakhan ih um Lohkhen khuami pakhat cun BBC hnenah sim theihnak a nei. Kukan ih do awknak a suah tinten Lohkhen khuamipi pawl cu ramri lamah ralkian in an um ṭheu, tiin khuami pawl in an rel bet. Mipi thilri laksak a hmang ṭheutu dalan pahnih cu mipi ralkap pawl in an kai hai. Sagaing ram ih um Suibu khua ah mipi thilri laksak ih rukrui pumcawm ṭheutu dalan minung pahnih cu mipi ralkap pawl in an kai hai. Hi suamhmang dalan minung pahnih hi lakphak dawr ih lakphak an in rero lai ah mipi ralkap pawl in an rin lo lai ah an va kai ngah. Hi suamhmang dalan minung pahnih hi datsi dawr pahnih ah hriamhrei thawn tangka an rak dil dah zo. Dalan pakhat hi kum 50 mi U Tin Win a si. Pakhat sawntu hi cu kum 34 mi U Min Min a si, tiin mipi ralkap pawl cun an rel. A thupten kai dingin an va pan ih an hnen an va thlen zawngah in kaih a si len cu bom thawn kan lo puah that ding, tiin an rak hringhro ve nain mipi ralkap ṭhenkhat pawl in an dunglam ihsin an pel khiokho ih cuih dalan minung pahnih cu an kai ngah thotho. TNLA ralkap pawl in ralhrang sakhan an laksak ih ralhrang mawṭaw pali khal an laksak cih. TNLA mipi ralkap pawl in tuizing zinglam nazi 5 ah ralhrang sakhan pahnih an laksak hnuah ralhrang mawṭaw pali khal an laksak cih. 1027 operation cu tuini hi a ni 10nak a si ih October ni 5 zinglam ah Namkhan peng Meisi khua ih umhmun a khuartu Win ralhrang sakhan an laksak hnuah Nammatu peng sung Pante khua ih umhmun a khuartu ralhrang sakhan khal cu kan laksak ngah, tiin mipi ralkap TNLA pawl in an rel. Tuizan ih thuthang kan phuanmi cu hi hmuah in kan duh tawk hrih ding. Na duh zawng le na lungkim zawng a um a si len like le share te thawn in rak bawm ve aw. A thawk in a cem tiang in ngaisaknak parah tampi kan lungawi.